Lawv cov txiv tub mas khoom tiag tiag. Daddy, don't go fast, my baby gonna fall, okay? Uh-oh, car's coming. Lawv zam ob, lawv tau ntxiv yom. No, he's not. Tsis tos koj me a. Don't say bye to me, you gonna fall down. Bye, my baby, I love you. Hello. Hello, you're so funny. So cute. He's so cute. Why you scared? It's cute. No, it's so cute, huh? Go. Cov ntxim hlub li me. Me ntxhais, koj niag ntxhais los koj niag ntxhais aub los? Why? No, I'm not gonna run after you. Nws nyiam koj na. Baby, go. Go run. You want your daddy? Koj puas nij koj daddy ua koj, thauj koj? Koj puas nij daddy thauj koj na? Kuv tus honey tias nws yuav thauj kuv, kuv tsis kam. Lam kam na, pas tas nws tias nws yuav thauj kuv mus. Yeah? So you almost fell? So are you scared? Nws tias koj twb lem pem mas ua nws yuav luag vau no. Koj tsis tab los saib. Ab los mus daddy thauj koj. Ntev os. Yog ntev no, lub twg peb twb tsis khoom coj peb tsis caij peb pov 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 no zoo yom. Rau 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 nag tas no kuv twb xav tias ntshe mus Suav teb na cas tseem npawg thiab. Khoom tshaj plaws koj na. I was in fifth grade when you gave me that. No, not me. What the heck? I did, but I didn't complain. I did not complain. Los. I was just in fifth grade. Honey. What grade are you in? Seventh? Fifth grade. Fifth. Still in fifth? Nws tias tam sim no koj tseem nyob fifth grade los cas na? No. I graduated. Dylan already graduate. I'm gonna go to college. Dylan already graduate. He gonna go college. No, he's gonna pass away. Hais kuv, ua muab kuv ko taw, ob nws ko taw zoo no na. Pass away. Don't say that. Shut up. What you say again? Want me a dog?